Peťa. Dopredu chodíš to, nie dozadu. Hej. Teraz zakrytý. Pridaj teraz! Pridaj! Neboj sa, kde ideš, čo je? Sadni si! Sadni si! Sadni si, tak budeš pod vodou. Aha. Jebem, ja si idem pomaly. Zajem jej! Koľko je to máš poštelku? Tam si sadni, ho ťa prevráti. Sadni si, ho ťa prevráti tam. To nevidíš? Dozadu? Pridaj trošku. Tam pridaj. Tam trošku pridaj. To pláviš ako kokot. Normálne dohor.